Hanya dengan menggunakan bubuk kunyit, sekarang Anda bisa mengucapkan selamat tinggal untuk batuk. Ya teman-teman, hari ini saya akan mengajarkan pada Anda bagaimana cara menyembuhkan batuk berdahak dan batuk kering dengan hanya menggunakan satu bahan alami, yaitu bubuk kunyit atau turmeric powder. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu sekali lagi di dalam acara The Cure Home Remedy dan saya Syekh Muhammad Syafiqul Islam. Pada dasarnya terdapat dua jenis batuk atau two types of cough yang bisa dialami oleh banyak orang. Pertama adalah batuk berdahak atau balgam, dan yang kedua adalah batuk kering atau dry cough. Pengobatan untuk dua jenis batuk ini bisa dengan menggunakan ramuan yang sama untuk menyembuhkannya. Ayo kita belajar cara untuk menyembuhkan batuk berdahak dan batuk kering. Ya teman-teman, ini adalah bubuk kunyit atau turmeric powder yang biasa. Anda bisa membelinya dari pasar atau bisa meraciknya sendiri. Caranya adalah seperti ini. Ambil secubit bubuk kunyit yang seperti ini, simpan di dalam gusi atau belahan dalam bibir seperti ini, di tengah-tengah. Ya teman-teman, seperti ini, simpan di dalam gusi ataupun belahan bibir di tengah-tengah. Kemudian air liur dari bubuk kunyit ini telan perlahan-lahan, makin lama makin bagus. Jika Anda melakukan hal ini 2 atau 3 kali dalam sehari, Anda akan merasakan perbedaannya. Anda tidak akan merasa gatal-gatal pada tenggorokan, bahkan batuk Anda akan hilang dan luka dalam tenggorokan akan sembuh insya Allah. Karena kunyit atau turmeric powder mengandung lebih dari 300 komponen alami, termasuk beta carotene, asam ascorbat, vitamin C, kalsium, flavonoid, serat, zat besi, niacin, kalium, seng, curcumin, dan kunyit juga anti-inflammation property dan antiseptic property. Jangan minum minuman yang dingin dan biasakan selalu minum air yang hangat, karena air hangat akan membantu Anda untuk menghilangkan batuk.